Республикӕйы 39 бирӕфатерон хӕдзары бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Ӕппӕт куыстытӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой афӕдзы кӕронмӕ. Ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц цӕрӕнуӕтты хӕдзарады министрады кусджытӕ, бындурон цалцӕджы регионалон операторы специалисттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ. Куыстытӕн ацы аз рахай кодтой 150 милуан сомы. Цӕгат Ирыстоны бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд расидт хуыздӕр проектон документацийы конкурс. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанитӕ равзардзысты, проекттӕ куы сцӕттӕ уой, уӕд. Уый хыгъд регионалон оператор ныхас кӕны хӕдзӕртты цӕрджытимӕ. Ӕппынӕдзух семӕ ӕмгуыст кӕнынц капиталон рацарӕзты хъуыддӕгтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ӕмбарын сын кӕнынц, бындурон цалцӕджы хӕстӕ бафидын кӕй хъӕуы, уый. Ахсджиаг у фиддонтӕ афойнадыл хӕссын. 2019 азы регионалон оператор Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кодта фӕндзай бирӕфатерон хӕдзарӕй фылдӕр. Куыстытыл бахардз кодтой 299 милуан сомы. 10 000 адӕймагӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты.